Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Jaya Indonesia. Sebagai anak nelayan dari Lamakera, saya melihat Indonesia itu seperti kapal tua yang berlayar tak tahu arah. Arahnya ada, hanya nahkoda kita yang tidak bisa membaca. Mungkin dia bisa membaca, tapi tertutup hasrat membabi buta. Hasrat hidupi keluarga, saudara, kolega, dan mungkin istri muda. Indonesia itu memang seperti kapal tua dengan penumpang berbagai rupa. Ada dari Sumatera, Jawa, Madura, Sumbawa hingga Papua. Bersatu dalam Nusantara. 6 kali sudah kita ganti nahkoda tapi masih jauh dari kata sejahtera. Dari dulu teman-teman, dari teriakan kata merdeka sampai sekarang. Fallback dong kakak. Nahkoda pertama, sang proklamator bersama Hatta, membangun dengan semangat Pancasila dan terkenal di kalangan wanita. Ia pernah berkata mampu guncangkan dunia dengan 10 pemuda, tapi itu kan kurang 1 untuk tim sepak bola. Kalau begini kapan baru kita ikut Piala Dunia? Nahkoda kedua, 32 tahun berkuasa. Datang dengan program bernama Pelita. Bapak pembangunan bagi mereka, bagi saya tidak ada bedanya. Tidak ada. Penumpang bersuara berakhir di penjara atau hilang di lautan tanpa berita. Beda dengan Dodit Mulyanto, hanya modal biola saja terkenal di Indonesia. Nahkoda ketiga, sang wakil yang naik tahta, mewarisi pecah belahnya masa Orba. Belum sempat menjelajah samudra, ia terhenti di tahun pertama. Dibanggakan di Eropa, dipermainkan di Indonesia. Jerman dapat ilmunya, kita dapat apa? Antrian panjang nonton filmnya. Nahkoda selanjutnya, sang kiai dengan hati terbuka. Ia terhenti dalam sidang istimewa ketika tokoh-tokoh reformasi berebut istana. Potong bebek saja. Gitu aja kok repot, kata Gus Dur featuring Ursula. Nahkoda kelima, nahkoda pertama seorang wanita. Dari tangan ibunya bendera pusaka tercipta. Kata bapaknya berikan aku 10 pemuda, tapi apa daya itu di luar kemampuan ibu beranak 3. Kalau mau 10 pemuda, ambil saja dari followersnya Raditya Dika. Cemungut ya kakak. Nahkoda ke-6 bagian A. Kenapa bagian A? Sengaja biar tetap pada rima A. 2 pemilu mengguli perolehan suara. 2 kali disumpah atas nama Garuda. Tapi itu hanya awal cerita. Cerita panjangnya terpampang di banyak media. Lapindo, Munir, Senturi, Hambalang, kami menolak lupa. Kini ia telah hadir di sosial media. Mungkin bermaksud mengalahkan Raditya Dika. Setelah 4 album yang entah seperti apa, mungkin dia akan membuat film Malam Minggu Istana. Teman-teman, kini 2014 telah tiba. Saatnya kita kembali memilih nahkoda. Pastikan dia yang mengerti Bhinneka Tunggal Ika, bukan boneka milik Amerika.